Салам достор, сабагыбызга баштадык. Бүгүнкү сабагыбыз, бүгүнкү темабыз тафаул бабы, тафааля бабы болмокчу. Бабы тафааля бабы, тафаул мастары тафаул келет. Мастарына карап берилген ат дагы тафаул болуп калат. Вазнуху, бул баптын вазни тафааля ятафаалу тафаулян. Бул баптагы калып форма тафааля ятафаалу тафаулян ила ахирихи ушинтип уланып кетет экен. Мавзунуху, бул баптагы биз мисал катары көрө турган келиме табаада ятабааду табаудан келимеси болот экен. Аламатуху, бул тафаул бабынын аламети, белгиси أن يكون ماضيه على 5 أحرف. Bunun mazisi dağı 5 harften turuş gerek. Biziyadeti ta'i fi evvelihi. Fiildin başına t harfi ziyade kılığı menen. Vel elifi beynel fa'i vel ayni. Cana fail menen aynel fiillerinin arasına elif harfin ziyade kılığı arkalı, başına dağı t ziyade kılığı arkalı mazisi 5 harften turuş gerek eken. Misalı tafaala tabaada dep turat. Bu yerde başına t koştuk. Fail jana aynel fiillerinin ortasına elif harfini koşup ziyade kılıp koyduk. Tafaala tabaada olup kaldı. Binauhu, bul baptın binası lil müşaraketi ortaklaştık üçün bolot eken. Beynel isneyni, iki kişinin ortasında ortaklaştığı için fesaiden de olursa ikiden köp kişinin arasında ortaklaştık. Fiildi atkaruda ortaklaştık bolup iki jaktan teң fiildin atkarılışına bir hareket kıymıl bildirip kalat eken. Misal versek, misalul müşareke beynel isneyn, iki kişinin ortasındaki müşareketke ortaklaştıkka misal versek, tabaada Zeydun Amran. Tabaada alıstadı Zeydun, Zeyd, Amran, Amr'dan. Bul yerde tabaada fiil, Zeyd fail, Amran mef'ulü bih. Bul yerde dostlar Zeyd jana Amr fiilde ortaktoş. Alыстaganda Zeyd alыстап atat Amr'dan, al Zeyd alыстаган сайын Amr dagы Zeydten alыстап atat. Бирок алыстоого баштаган, то есть бул нерсеге баштаган фаил Zeyd болмокчу. Ал эми көп кишинин арасындагы мüşareketке мисал, ортоктоштукка мисал тасалахал кавму, тасалаха элдешти, ал кавму коомчулук, элдер. Tasalaha fiil, el kavmu fail. Bul yerde uşul tefaül babından geldi. Fiil, tasalaha dep. Birok ortaklaştık iki kişi emas, ikiden köp kişinin arasında oldu. Kimnin arasında? Bu koomçulukta, ellerin arasında oldu. Demek bul yerde dağı ortaklaştık var. Birok bul tabaada Zeydun Amran misalindeki siyaktı ikili kişinin ortasında emas. Bul yerde köptөгөн kişilerin, ikiden köp kişilerin ortasında bolup жатат. Анткени коомчулук бул арабчада misal кылып алсак, minimum 3 kişiden turgan bir gruppaga бериле турган isim. Анан бул тафаул бабынын дагы bir binasында дагы bir өзгөчөлүк бар достор. Бул бап хакыйкатта болбогон bir нерсени болгон сыяктуу кылып мындай калп айтуу үчүн же калп айтып, калп сүйлөп ушундай жерлерде да колдонулат. Мисалы тамарасту. Бул деген сүласиде марила ямраду деген фейл. Марила ооруп калды болсо, тамарала оорубай туруп эле калп эле оордум деп айтып койду деген болот. Тамарасту, мен оорубай туруп эле типа оордум деп койдум деген bir маани чыгып калат. Бул жерде тамарасту, тамарала фиил, бунун файли дагы мол ту та харфи болуп калат. Hadis-i şerif dagы бар. Ушул фиил колдонулуп айтылган. La tamaradu fatamradu деп оорубай туруп эле оордум типа ооругандай болуп өзүңөрдү неме кылбагыла, антип көргөзбөгүлө, же болбосо оорубай туруп эле оордумду айтпагыла, бир шылтоого таргылып сразу ооруп калышыңар мүмкүн деген. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен жыйынтыкталат. Көрүшкөнгө чейин аманчылыкта болгула.